Kirundi ni gongo kumanya buna n'ekingaki abantu bonse bagendete kweroberia ase esugu kwenene nabo igo omwaka omoya bwekiri bubere 2024 nigaba bwatani aho bagendete wesoke bene nabo igo kubwatuka obokonyi litkolia lero ase ward ya Kitutu Central nigo Musavaria Josephat Sungura abwatuka obokonyi bwindagira ochia ase abantu bali batali kwenyara nigaba menyi benseme yo babere bakogokera egetambukero kyo anemono chingaki echiga ligoliryo bogima ligendete gokonga olikito Julie Kerubo norobotyorwo Ngakichime yaga yesuguku esabanto ao beriganetie eryo banyare gusanga ni family cyabo boiga ne chingaki tubonete muna mwanya bantu gusanga na batabwati eryo korokya obwanchania litko rya rero abantu ao batari kwenyara gose bale no konyora kwa inse chintakana ababurakana batakanwa kurwa ase award ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chacha South county ya Kisii nigo banyara konyora obokonyi bwechindagera buna amasie chichumbi nebinde binge korwa ase Umusamaria Josephat Sungura rero nigo nachagaiga ase njira yo konyora abangena bali barababuraka batabwati uwezo bwo kenyara batabwati no nemirimo bagokora na abana bali chintakana batabwati kende barali Christmas so naga ninga nkore igo like charity returning back to the society gosabona inkonya abantu abatali kwenyara atlina babanyore Christmas abandi bakwenyara none role na kore nena bakono na masiabere na rakonyo yonde gosabona mbara bali kiremirimo no kokore biasa byo gikwanya no siringi 500 gorobo sino no bulio boke na ka ulio tabwa so I'm training people how to return back to the society we live in igo abamenyi benseme yo bagokera egekaro ekyo boigo no gusaba abarayi bali bachorete gwesokya na kubakonya mono engaki amagori ebinto akinete no bogima gokonga mbeto ntonya karo mugambyo ndo bwensi ogocha botolima aje gotokonya abantu bagocha twabakira chikura bagende oyo no mwana Sungura kaligasi alikire no gonya kuminyoka umnyako chumuinoga iga no ezi campaign iri cyose cyereta ndwaro cyo mugambira nyondo bwensi ogochaga akonyira abangina baburakaga akonyira nabana bande bagindakana twararyo kolege ndekia boigo nigo bamwakera Josephat Sungura mbiamono ase okobainyora ase batabwata kende nabarobu gochengera esuguku Gere batosire unabona bansire iga ntabwata ngoya nelimbia mano no yo tanyora karanje nane mambi bakabaje Ngo reporter ya Gateseni Candidates TV ninche Julie Kerubo